بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан вакъфуялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъов хварав Аллагьасул валиясул хобалда тӀад жинде гъоб назру абун кьураб жо буссинабизе хӀажалъулеб жо гьечӀонанани, гъов Аллагьасул хварав валиясул хобалда аскӀор ругонани къавм-гӀадамал, гӀадамазул гӀадат бихьун букӀунеб, гъозие гъоб назру абураб жо кьезе абун къасд абун, гьеб мехалъ гъос, ай назру абун тӀаде босарав чияс кьураб гъоб боцӀи хварав валиясе кьезе абун, гьагъаб жо гъов валиясда аскӀор ругел дол гӀадамазе сверизе гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс жинда зулму абурав чи зулмучиясдаса хвасар гьавунанани, цинги гъов жив хвасар гьавурав чияс сайгъат гьабун кьунанани жинца хвасар гьавурав чиясе, гъос гьабураб жо хочӀого букӀине абун, гъов жинца хвасар гьавурав чиясе гъоб къабул гьабизе хӀалаллъуларин абун. Амма гъодинан къасд-нияталда гъос гъоб сайгъат гьабун кьечӀонани, ай, гъос гьабураб жо хочӀого букӀине абураб къасдалда кьечӀонани, гъосие гъоб къабул гьабизе хӀалаллъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс жиндир гьарарай ясахъе кьунанани, ай абурай ясахъе кьунанани, яги гъолъул вакиласухъе кьунанани, яги гъолъул валиясухъе кьунанани тӀагӀам яги цогидаб жо, жинца гъой ячине абун гьединаб къасд-нияталда, цинги гъоб нахъе чӀвананани, къабул гьабичӀонанани гъос кьураб тӀагӀам яги цогидаб жо, гъос гъоб магьари хелалда цебе гъов вуссинин абун жинца кьураб тӀагӀам яги цогидаб жо нахъе кьейин абун, жинца гъоб тӀагӀам яги цогидаб жо кодобе жиндихъе кьурав чиясде. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс сайгъат гьабун кьураб жо битӀанани цогидав чиясухъе, цинги гъов жиндие сайгъат гьабун кьурав чи хвананани жиндихъе гъоб щвелалда цебе, гъоб сайгъат гьабун кьураб жо жинца сайгъат гьабун кьурав чиясул бетӀергьанлъиялда нахъе хутӀулин абун, цинги гъов жинца сайгъат гьабун кьурав чи хвананани, гъов сайгъат гьабун кьураб жо жиндихъ битӀарав гъов чапарасе бегьуларин абун, гъов сайгъат жинца баччизе жиндие сайгъат гьабун кьурав чиясухъе, гъов хварав жинца сайгъат гьабун кьурав чиясул ирс босулев чиясул изнуги гьечӀогун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: باب في الوقف, вакъфу абун жо кьеялъулъ бицунеб бетӀер бугила гьаб. هو لغة الحبس وشرعا حبس مال يمكن الانتفاع به مع بقاء عينه. Гьеб вакъфун абураб жо бугела гӀараб мацӀалда словарияб магӀна жиндир гьабунани, цо жо ккой абураб магӀна бугила, цо жо ккойин абураб жо бугела вакъфун абураб жоялъул магӀна. ШаргӀалдаялъул магӀна бугела, жиндалъун пайда босизе рес букӀунеб, кӀолеб боцӀи ккойи бугела, жиндир черх нахъе хутӀигун цадахъ. Ай, гьаб тӀехь буго, жиндир черх нахъе хутӀигун цадахъ, жиндалъун пайда босизе кӀолеб жо. Гьединаб боцӀи ккойи бугела шаргӀалда вакъфу абураб жоялъул магӀна. بقطع التصرف في رقبته على مصرف مباح وجهة. Гъоб нехеца абуна вакъфу абураб жоялъул магӀна шаргӀалда гьеб бугин абун, жиндалъун пайда босизе рес букӀунеб боцӀи ккой бугин абун, жиндир черх нахъе хутӀигун цадахъ. Гьединан ккой бугила гъоб боцӀи, амма гъосул гъолда тӀад хӀалтӀиаби, ай вахъабун кьураб, ккураб жолда тӀад хӀалтӀиаби бичун букӀа гъоб, яги чӀобого кьун букӀа, гьединан хӀалтӀиаби къотӀиялдалъун цо боцӀи жиндалъун пайда босизе кӀолеб, жиндир черх нахъе хутӀигун цадахъ гьединан боцӀи ккой бугила. Жиб буссинеги гьабун, хӀалалаб бакӀалде, гьединго хӀалалаб рахъалдеги, хӀалалаб рахъалде, хӀалалаб бакӀалде буссинеги гьабун, гьединан жиб ккой бугила жиндалъун пайда босизе рес букӀунеб жиндир черх нахъе хутӀигун цадахъ гьеб боцӀи. Амма гъолда тӀад хӀалтӀиаби гъодинан вакъфуабиялдалъун къотӀунги кколейила, ай бичизеги, чӀобого кьезеги гьединан хӀалтӀиаби гъолдасан къотӀун ккола. Гьединаб жо бугила шаргӀалда вакъфу абураб жоялъул магӀна. والأصل فيه خبر مسلم إذا مات المسلم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح أي مسلم يدعو له. Гьеб вакъфу абун жо кьеялъулъ аслу щибин абунани, гьеб кисан бачӀарабин абунани, гьехие аслу бугила имамул Муслимица бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, бусурманчи хвараб мехалъ гьесул гӀамал къотӀун кколин абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьехие баян кьолеб буго. Гъосул гӀамалалъул кири къотӀун кколела, гъос гьабураб гӀамалалъул кири къотӀун кколела бусурманчи хвараб мехалъ, лъабго жоялдасан хутӀун, лъабго гӀамалалдасан хутӀун хутӀараб бусурманчияс гьабураб гӀамалалъул кири къотӀун кколела, тӀокӀаб гъосие бачӀунарила. ТӀоцебесеб, жиб бихьун инаб букӀунеб, хьвадилаб букӀунеб садакъа гъос гьабун тараб. КӀиабилеб, гъос малъун тараб гӀелму, жиндалъун гӀадамаца пайда босулеб. Лъабабилеб, лъикӀав вас гъос нахъе тарав. Гъов лъикӀав васас гъосие дугӀаги гьабулев. ЛъикӀав вас абураб жояхъеги баян Зайнуддиница гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Бусурманав абураб магӀна бугила, лъикӀав бусурманав васги вугила, бусурманчи хвеялдалъун жинца гъов нахъе тарав васасдалъун жиндие гьабураб гӀамалалъул кири бачӀинаб букӀунеб. Гьеле лъабго гӀамалалъул кири хутӀизегӀан хутӀараб инсан бусурманчи хвараб мехалъ гьесул гӀамалалъул кири къотӀулила, къотӀун кколила. وحمل العلماء الصدقة الجارية على الوقف. Гьанже гӀалимзабаца, ай, жодода Къуръанги хӀадисги лъалел абураб магӀна абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Къуръанги хӀадисги жодода лъалел гӀалимзабаца гьагъаб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъос гьабун тараб садакъа жиб бихьунеб абураб гьеб аварагасул хӀадисалда жаниб бугеб, гьеб гӀалимзабаца бачанила вакъфу абиялде. Ай, дица вакъфу абун кьунанани цо жо, гьеле бугела жиб бихьун унеб садакъайин абун, гьелде бачанила гӀалимзабаца Къуръан-хӀадисалда жодоца гӀамал гьабулеб, гьеб жодода лъалел. Гьелединан вакъфу гьабунани, гьагъаб вакъфу жиб бугебгӀан заманаялъ гъосие гъолдалъун кири бачӀинаб букӀунин абунила гӀалимзабаца. دون نحو الوصية بالمنافع المباحة. ГӀалимзабаца аварагасул гъоб хӀадисалда жаниб бугеб, гъоб жиб бихьун унеб хьвадулеб садакъа абураб жо, гьеб бачинчӀила гъоб васияталде. Дица мисалалъе босун, гьаб рукъалъул пайда васият гьабулеб буго. Гьеле пайда, хӀалалаб пайда, цинги васият гьабун кьунанани, гьеб гурила гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда жаниб бицараб, жиб бихьун унеб садакъа, Жиб кьеялдалъун гъов хвараб мехалъ бусурманчиясе жиндир кири бачӀинаб букӀунеб, нахъе къотӀичӀогун, гъоб кьураб жо бугебгӀан замана, гьеб васият гьабураб хӀалалаб жоялъул пайдаби гьел гурила ругел. Вакъфу гьабун кьураб жо бугила, гъоб хӀадисалда жаниб бицараб, жиб инаб букӀунеб хьвадулеб гъос гьабун тараб садакъа. ووقف عمر رضي الله عنه أرضا أصابها بخيبر بأمره صلى الله عليه وسلم وشرط فيها شروطا. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, ракь вакъфу абунила, гьеб ракь жиндие щун букӀараб, Хайбар абулеб гъазаваталда Хайбар бахъулеб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосде амру абиялдалъун ГӀумар асхӀабасде дуца гьеб вакъфу абейин абун, вакъфу абунила ГӀумар асхӀабас Хайбаралда щвараб ракь. Цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гъоб вакъфу абураб мехалъ Хайбаралда щвараб ракь, гьелъулъ шурутӀал, шартӀал лъунила. منها أنه لا يباع أصلها ولا يورث ولا يوهب. Гьел шартӀаздасан бугила ГӀумар асхӀабас гъоб ракь вакъфу абураб мехалъ лъурал. ТӀоцебесеб, гьеб вакъфу абураб ракьалъул аслу бичиларила. Гьеб вакъфу абураб ракь бичиларин абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс. Гьединго гьеб ирсалъеги кьеларин абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс. Гьединго гьеб ракь ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жиб вакъфу абураб гьеб чӀобогоги кьеларин абун, гьединал шартӀал гьарунила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, Хайбаралда щвараб ракь вакъфу абураб мехалъ. وأن من وليها يأكل منها بالمعروف ويطعم صديقا غير متمول، رواه الشيخان. Гьединго шартӀ абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьеб вакъфу абураб ракьалда жинца бетӀергьанлъи гьабурав чияс гьелдасан кваналила лъикӀалдалъун. Гьединго гьеб ракьалда тӀад бижараб жалдасан жиндир гьудул-гьалмагъасеги гъос кваназе кьелила. Гьединго гъос гъолда тӀад хӀалтӀи гьабиларила жиндирго боцӀиялъул бетӀергьанас гьабулеб гӀадинан, бичун, чӀобого кьун гьединан тӀад хӀалтӀи гьабиларила. Гьеб хӀадис имамул Муслимицаги имамул Бухариясги бицанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وهو أول من وقف في الإسلام. Гьев ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, жив вугила жинца исламалда жаниб тӀоцебе вакъфу абун жо кьурав чи ГӀумар асхӀаб вугила, радияллагьу гӀанху. وعن أبي يوسف أنه لما سمع خبر عمر أنه لا يباع أصلها رجع عن قول أبي حنيفة ببيع الوقف. Абу Юсуф абулев Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалимасдасан бицанила. Гьес абунила, жинда рагӀараб мехалъ гьагъаб ГӀумар асхӀабасдасан бицараб хабар, абунаха ГӀумар асхӀабас шартӀ лъуна, гъоб вакъфу абураб ракь бичизеги бичиларин абун, гьеле гьеб рагӀараб мехалъ, дов Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалим Абу Юсуф жив вуссанила Абу ХӀанифа имамас абураб рагӀиялдаса. Абу ХӀанифа имамас абулеб буго, гъоб вакъфу абураб жо бичизе бегьулин абун. Гьеле гьелдаса гъов Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалим Абу Юсуф вуссанила бичизе бегьуларин абун. وقال لو سمعه لقال به. Гъос, ай Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалим Абу Юсуфицаги абунила, Абу ХӀанифа имамасда гьагъаб ГӀумар асхӀабасдасан бицараб хабар рагӀун букӀараб анани, гъосги абиланила гъоб, ай бичизе бегьиларин абун, Абу ХӀанифацаги абизего абиланин абулеб буго Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалим Абу Юсуфица, жодода Аллагь разилъаял. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца вакъфу абураб жоялъул шурутӀал цӀунизе, Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.